Hello and welcome to Global Window. North Eastern manu khan ki racially discriminate kuri kena ahia toh ami khan bishi deri para dikhi kena ase. North Eastern manu khan bishi mainland te kam aro kitab puribole ja khan ke momo, chinki aro Chinese mati kena discriminate kure. Etu hi nahoi kena kunba hatsa te toh assault kuria homoi jan ja laga kisa bi bishi ase. Etu nishina racism laga hatsa ekta February 26 rate Mumbai University laga student aro Naga YouTuber Tiapung Tsitir, kuntu Yatra Kid laga nam para bi jane, tai ki university campus te manu kunba para catcall kuria janishe. Etu laga hatsa upor te Tiapung Tsitir logote virtually kotha kuri lobo, hoile bi first tai para etu incident laga upor video kura laga social media te bishi viral jai na ase. First etu laga clip sai sabo. Guys, these people are harassing me. It's not the first time. These fucking people, look at them. Whoever they are, please in Kalina, guys. This is not the first time they're doing this to me. Even earlier, they came and did the same thing. They started calling me Chinki, Chinese, whatever. And I shouted back at them. Now they're laughing at me. And they're throwing water at me. Guys, see. I don't know if this is their cars. They all ran away. Okay. क्या? क्या हुआ? Well, viewers khan, age te koa nishina, Tiapung Tsitir, also known as the Yatra Kid, moi logote studio te virtually shamil ase. Thank you so much, Tiapung, moikhan Global Window te time dia karne. First of all, Global Window khan ke bishi thanks janai di ase, kile mane etu story tu enka document kura aru report kura karne bishi khushi pai ase. Let's not see this as a story of mine, but let's see it as a story of all those who have experienced in the past, aru future te bi kun kun experience kurishe koile, to etu nishina, etu to enka sai dibi. Aru enka story khan document kura, Global Window khan to enka kura to bishi bhal kam kuri ase koina janai di ase. Kile mane etu khan prai awareness khan bi bishi start hobo. So thank you so much, Global Window. Well, Tiapung, apni tu firstly incident tu kinika hoise, aro enika incident tu apni la life te first time hua laga ase na, na kinika ase, aro incident la upor te olop kobo paribo? So etu incident tu 26 February Sunday te thakishe. Just moi church pra ahi thakishe, Naga Christian Fellowship, etu Naga manu la church ekta ase. To etu khatam hua piche church pra ahina hostel te ahi thakishe, kile mane moi hostel te bohe. To hostel te moikhan Sundays te khana napai. To khana napa karne moi around 9:30 PM enka te bahar jai thakishe. To enka church khatam hua piche moi bahar hostel te ahina saman khan rakhina bahar jai thakishe. To bahar te jam te ki hoise koile, moi university la bahar te ni road cross kura piche rasta ekta, gali ekta ase, etu shortcut ase, etu bahar jabole na. To utu side pra jai thakishe. To utu side te jam te, like, there were some guys na, like, seven to eight boys na enka thakishe. Like, ekta to dangor bi thakishe, ekta khan to chutu bi thakishe. So takhan to ahina moi ke Chinese, Chinese koina mati thakishe. Aro bia bia kotha bi bishi koishe, which moi yate bi kobo napara la bishi bi koishe. Aro enka koa piche te moi olop gussa uthi na moi enka back sai na moi kiba ekta kobo mon jam te olop kobo napare, because moi bi bhoi khai thakishe, koa nishina manu bishi thakishe. To takhan pra moi ke balloon khan, pani te, balloon te pani khan hali na moi ke marishe. To luckily moi ke laga bi laga nai, hat khan te lagishe, which moi bhoi khai na ni jai jaishe, because obviously moi bi ekla thakishe aro rati bi rati thakishe, to moi ni jai jaishe. To ja piche moi dinner khai na aro back ahi thakishe. To back aham te etu rasta cross kore de moikhan to. Etu rasta to cross kuram te, etu time to moi olop bhoi khai na moi bi camera to on kuri na moi yate phone to yate rakhi na, moi bhoi kha karne, because moi bi manu ase na, to bhoi kha karne moi camera to ni on kuri na by chance kiba ekta hoile koina ahi thakishe. To aham te takhan bi aro dikhishe, takhan dikhi na moi ke marishe aro mari na aro bia khan, bia bia kotha bishi koishe aro bia kotha, like, eni nokobo pare la bia kotha khan bi bishi koishe aro etu karne moi bi gussa uthi na moi bi manu ase to gussa uthai, bhoi khaile bi eni gussa uthai karne moi eni I fought back with them. To moi takhan la jhagara khan koishe, to manu bishi thakishe, to jhagara kuram te moi gussa uthi na moi camera, moi la phone khuli na takhan la video khan loishe. To etu video loam te takhan sob polai dishe, because takhan olop bhoi khaishe naki etu camera thola karne. To moi, I thought takhan sob polai dishe, to moi bhabishe hoi jaishe. To moi camera to off kurina enka biram te aro takhan ahina hala khan kurishe aro balloon khan moi ke phatai, like, moi la body, like, thing side te lagai dishe. To etu bhabishe moi gussa uthi na moi hostel te ahishe, aro hostel te ahishe moi la friends khan ke matishe, aro friends khan moikhan sob jai na bisarishe takhan ke. To Utu khan toh tate buhi thakishe toh moikhan ke dikha bishi sob manu palai dishe. Etu karne moikhan sob bhoi khai thakishe aro next din toh FIR khan kuribo enka bhabi thakishe aro manu sob moike FIR khan kuribi kuribi koi thakishe. Hoile bi moi ene bhabishe ke utu khan toh bachai ase aro takhan toh najane takhan ki bia kam kuri ase na. Etu karne moi bhabishe eku nohoi, this time FIR nokuribo aro takhan ke jaina instead educate kuribo na ke North East toh enka ase aro moikhan la manu kina thake na, etu la educate kuribo na moi India map khan bi print out kurina takhan ke distribute kuribole utu locality te jam de. Moikhan manu, like, community leaders khan, takhan la community leaders khan lo bi khota kurina takhan ke etu map khan toh dikhaishe, takhan ke koishe enka enka hoishe, etu khan la bacha khan para enka khan moi ke enka enka koishe koina moi explain khan bi kuri dishe manu bishi ke, moi aro moi la friends khan jam de. To enka hua piche moikhan para pictures khan bi paste kuri dishe ki yate manu ekta ke harass kurishe koina, aro North East la map bi ekta hali dishe tate na, Indian map bi. To enka hua toh by evening moikhan log pabole thakishe because the community leaders khan para koishe moikhan ke utu khan ke log pai dibo koina na. To moikhan toh etu log pabole jam de ki hoishe koile takhan sob palai dishe, ghor para palai dishe, family khan sob aro etu criminals khan sob palai jaina thakishe. To moikhan log pabo para nai. Hoile bi takhan la jaga la community leaders khan para bishi to help to kuri dishe. Aro etu time de moi olop napare na, aro manu sob para bi koi thakishe FIR kurile bhal hobo niki, because aji toh moi ase aro aji toh moi toh fight back kuribo parishe. Hoile bi alak khan toh we never know, fight back bi kuri naparibo. Sometimes toh yat matha te bi nahe na, like, to shoot videos and all. To moi bhabishe moi toh video bi ase, proof bi ase, sob toh etu karne police lote jai na, police ke complain kuribo na, police lot complain kuri dishe. Well, ami khan bi dikhi paishe apni la social media te bishi viral hoi ja laga, especially with this incident. To what are the steps that you have taken? Also, steps luishe koile to administration khan bi apni karne helpful thakishe na nai? So, how was the process in general? It's very important ki aji toh moi toh eni safe and sound kuribo parishe aro moi toh fight back bi kuribo parishe na. Hoile bi manu sob same nohoi. Some people toh fight back bi kuribo naparibo na. Etu karne moi bhabishe etu toh police ke jaina kobo lage because next time enka hoile police bi aro more alert hobo lage na. Etu la naam te moi FIR bi kuri dishe. Bishi dukh toh paishe police la de jam te bi because easy toh thaka nai, police la procedure lamba thake. Hoile bi finally moi la friends khan yate university khan para bi help kuri kurina FIR khan sob kurina etia outcome toh najane, takhan police khan para ki kuribo. Hoile bi hota tak toh takhan para koishe round up khan jabo aro yate police khan bi eni station te rakhi dibo, enka toh koishe. Hoile bi koishe na kura nai etu toh najane. Well, Diapong, apni age te koa nishina, enika la incident toh apni ekla ke happen hua nohoi. It happens to, like, so many of us, and moikhan North Eastern manu khan bahar te jaina kam kure, kitab pure time te bishi bar happen kurina ase. To, like, apni bi eku message ase na nai through this incident hoile bi to the people out there? So, moi eni message ekta dibo mon jai manu sob ke, like, all the viewers na, like, tukhan bi, tukhan la bacha nohoile bi, tukhan as someone who are staying outside, moi kobo mon jai toh, manu para Chinese matishe koina eni chup chup nabobi. Hoi, moikhan la adat ase, moikhan la adat ase ki manu para Chinese koile moikhan oh, oh koina chari de na. But it's not always right. Sometimes takhan para Chinese koina fight back kura bi bishi bhal ase de. Moi etu kobo mon jai ase because fight back nokorile takhan enkai mati thake. Aro etu hi nohoi na, Chinese koile chari dibi. Like, tukhan bi jani thakibo, moi toh ni, moi ke toh enkai koishe, hoile bi ekta duijon mara bi mare, manu la life bi jai jai. Tukhan para bi jani na ase, Nito Tania, Arunachal manu ekta bi morishe Lajpat Nagar te. Aro etu hi nai na, Delhi te bi bishi cases ase, where people were killed. Aro corona time te bi tukhan para bi jani na ase, kiman cases hoishe in the case of racial profiling and discrimination. Aro etu tukhan hi nohoi na, moikhan bi face kurishe, aro moikhan sob face kurina ase. So moi suggest kuribo mon jai toh na, tukhan friends khan thakile aro family khan thakile always educate them na, like, para tak North East la kobi, kina ase North East toh, kina situation ase, aro Indian la hi nohoi na, moikhan la khana kobi, moikhan la sob na takhan ke introduce kuri dibi. Kile mane introduce kurile takhan para bi jane na, takhan para bi buji jabo na. Hoi, sob manu toh same nohoi. Ekta duita toh jani jani na moikhan ke biya kuri dibo mon jai. Hoile bi moi kobo mon jai, sob manu toh same nohoi. Manu bhal bi bishi ase, manu bhal bi bishi ase, hoile bi takhan najane ki North East toh enka enka ase koina na. So what I suggest is, para tak moikhan para educate kurile bishi bhal hobo, enka koi di ase. Aro finally, eni manu sob ke thank you kobo mon jai, kile mane moi etu Instagram te post kura piche te manu sob para bishi support dishe, manu bishi para phone number khan, police khan la, aro North East Help Cell khan sob para bi contact kurina, sob la contacts khan dishe, aro moi ke communities bi bishi, community organizations khan bi bishi moi ke contact kurina help kuri dibo khan, modot dibo enka koi dishe. So thank you so much. Aro eni moi khatam hoam te moi etu kobo mon jai ki, Just because moi ke etu incident hua, just because this incident happened to me doesn't mean manu bia ase yate na. Manu bishi bhal bi ase, manu bishi bia bi ase. Like Nagaland te koa nishina, Nagaland te bi manu bishi bhal ase, Nagaland te bi manu bishi bia ase. Aro Nagaland te bi doesn't mean moikhan sob bhal manu ase. Nagaland te bi moikhan bi racial discrimination khan manu khan ke kure na. To etu la hisab te yate bi enka ase. To just that moikhan bi hoshiar kuri na moikhan sob ekjon ekjon ke educate kurile bishi bhal hobo koina chai dise. To viewers khan, etu thakishe virtual interview with Tiapong Tsedir, also known as the Yatra Kid. Tai laga story, racism aro racial discrimination laga upor Global Window la viewers khan ke share hua la dikhai ase. Ami khan yate kobo mon ja toh sob mainland Indians khan toh racist nohoi, hoile bi kunba nabuja manu karne racial discrimination toh khutum hi nohoi. Moi khan laga facial appearance aro diverse culture karan kunba mainland khan pra ami khan ke racially discriminate kure. Moi khan toh, we are foreigner in our own country, and it's time moi khan, you and I as an individual, etu racial discrimination aro racism upor te strongly khara kuribole toh bishi high time ase koi kena bi janai di ase. Moi ase Azin Jamir, signing off.